Voilà, mir hunn dann hei de Match Georges géint géint mech. Kucke lo hei nach eng Kéier d'Astellunge just séier ze fixen. Dat ass elo déi éischt Kéier, wou ech se selwer eng Kéier äh, ja, muss selwer hikréien. Hunn do fir e Screenshot normal Reegelen. Misst dat dote si mat 20 Minutten. An jo, wéi ech et scho virdrun gezielt hunn hei on Stream, äh, de Georges an ech, mir hunn eng Gemeinsamkeet, respektiv Man heescht en hei am Spill. Äh, mir hunn allen zwee nach kee Match gewonnen, dat heescht haut misst awer ee vun eis zweemol e Match gewonnen. Ech si mol gespaant, wéi dat Ganzt ausgoe wäert. Ähm, de Georges ass ee Spiller, Deen huet viru laangem schonn eng Kéier bei TL Market Turnéieren also matgespillt. Ech mengen et war 2019, 2020 wou fir d'lescht um Discord Channel war. Huet sech da lo decidéiert fir 2024 bei 17 Joer TL eng Kéier matzemaachen. Wat ech ebe cool fannen a wat ech och schéi fannen wann awer Leit ab und zu rëm op eng Kéier dann optauchen an voilà dann voller Motivatioun awer dobäi sinn wann et drëms geet fir einfach ze spillen an e Voucher am Wäert vun 20 Euro ze kréien. Mir sinn géint der Schluss vum Turnéier mëttlerweil ukomm. Déi meescht Matcher si scho gespillt. Ech kann eng Kéier kucken äh, op eisem Challenge. Ech mengen et sinn nach 6 Matcher just aktuell. Ech hei sou bäi Report Scores kucke ginn. Äh, jo, 6 Matcher si just nach ze spillen. Dat hei ass elo ee dovunner. An da geet et dann nach géint de Lachs a géint den Dino géint mech äh, spillen. Als éischt kucke mer hei natierlech erëm Team zesummen ze bastelen. Da geet scho lass hei direkt. De Man huet dann Anil, okay, op Shiny direkt wurde mal presentéiert, och net schlecht. Nach nie géint zu Pokémon och gespillt, äh, wäert awer lo definitiv hei bäi. Ech kéint mat Akrobatik mal eng Kéier probéieren. Da waren ech awer d'Trollwände lo. Okay, EKP, da hat man wirklich Chance. Äh, gut gaangen, ee wäert lo voll opgelevelt sinn. Naja, awer net. Jo, ass déi éischt Kéier, wou mer et gesinn, dass och en neit Pokémon. Äh, freet mech awer, dat Iech si an d'Team gepackt, gepasst huet, äh, gepackt huet. Äh, vun, vun dësem Turnéier. Well mer e bëssen eng Diversitéit och hei gesinn. Ech kinnt wierklech elo eng Kéier kann vor Gitter eragoen, fir do dann och him KP ze stealen. Well ëmmer erëm, jo, well wollt ech d'Pokémon e bësse weisen vum Géigner an hunn da elo eben de Problem, dat mäin Hummer ze grouss erëm ass. Et gëtt elo e bëssen den Meor-Match, wat ech elo hei probéieren, dat ech da mam Diebeskuss och ëmmer meng KP erëm siche ginn. Natierlech e bëssen am Nodeel elo wäert sinn. Ech probéieren eng Kéier Riesenhammer da lo. Okay, ech probéiere kee Riesenhammer. Also, das ass schon äh, stark Pokémon. Sie ist die éischt Kéier, wou ech och géint deen am kompetitive Beräich da ka kämpfen. Natierlech huet en och schéngt gutt IV ze sinn. Och natierlech als Shiny schéin, dat et dat gëtt. Ähm, Problem ass, ah, ech probéieren, mee et wäert wahrscheinlech och, also ech wäert elo schon un engem Pokémon do wahrscheinlech äh, zweif verzweifelen, well Apply Typ dann awer gutt ass. Kënne mer fir d'éischt ugräifen? Jo, kënne mer. An äh, kréien dann awer e bëssen, nee, nee, mécht Sange nëmmen eng Attack, also ass scho witzeg. Mir kréien aktuell déi do net down. Da muss ich eng Kéier mam Ogerpon lo probéieren. Also ech hoffen ech gesi nach e bësse méi vu sengem Team. Et iwwerrascht mech elo wierklech. En huet sech vläit Matcher bei mir e bëssen nogekuckt. Dat ass eben vläit mäin Nodeel, dat ech dat transparent halen, fir de Leit e bëssen ze presentéieren op mengem Twitch-Channel an herno kënnt alles op Youtube. D'Initiativ geet elo och prop vu mir, Angriff, pardon. An da si mer gespaant, ob ech dat do nach fir iech iwwerliewen. Da kucke mer, ob mer elo, jo, ass hie erëm scho ganz fäerdeg gi, wéi wann ech guer net gekämpft hunn. An ech froe mech, wéi oft en déi Attack iwwerhaapt nach kann asetzen. Voilà. Mir gesinn dann awer wéinst nach e zweet Pokémon. Huet 3 oder 4 Pokémon vun engem Team schonn erausgeholl, wat wierklech staark ass. Na ja, ech muss do fir den nächste Match da mol eng aner iwwerleeën am Ufank. Dann do vläit äh, e bësse méi clever mech unzeleeën. Ech hat Feeler vläit gemaach mat der Akrobatik, äh, fir do dann, äh, ja, den äh, gratis äh, Kick ze kréien. Dat do wäert fir mech net gutt ausgoen, fäerten ech. Nope. Also e bëssen oldschool dann och erëm hei mam Salamence, Brutalanda op Däitsch. Esou vill hu mer net méi, nach ee KP, ah dat wäert och net vill. Ech probéieren elo mat enger Steinkante vläit de Problem ze léisen. Natierlech huet hien och Äerdbiewen, dat ass och net erëm ideal. Mir probéieren einfach mäi Gléck. Ah, kritt natierlech och de Virdeel. Mécht d'Hallschent vum Damage, dann hoffentlech, datt meng Steinkandel awer drop knuppt. Voilà, dann hu mer do e bëssen e Virdeel gehat. Natierlech e bëssen tanky si mer nach mat eisem Steen hei. An äh, ja. Lo nach eise Pamomamo. Vlad Imperia, wéi ech mol ass dat deen, ah, das ass, dat ass dat Pokémon. Äh, Kucke mer mam Hammerarm vläit eis ze retten. Mal kucken, ob hien eng bessen besser. Ja, net Eiseschäler, an dat ass och net gutt fir eis. Also, en huet sech vill Gedanke gemaach, vill nei Pokémon agebaut, déi méi géint der Schluss vun der Story kommen. Ja, Power Punch huet och kee Wäert, also mein Delphi mat 1 KP, dat war keng gutt Idee. An ech ginn emol op Schaufler. Wann ech iwwerhaapt nach duerchkommen. Also et gesäit sou aus, déi lescht Positioun geet dann wahrscheinlech u mech. Ausser mer dann nach e Comeback maache wäerten. Ech bezweifelen dat awer elo staark. Een huet definitiv am Apply-Typ mat zimmlech Schwieregkeeten am Team ginn. Mäin Team huet generell Problemer géint Teamkampf, wou ech mer nach muss Gedanke maachen an der Zukunft. Ja, mécht och leider net vill Damage. Dat war awer allerdéngs och net. Ech probéieren elo mol einfach eng Zweifachladung a hoffen, dat ech domadder anstännegen Damage vläit maachen. Ginn natierlech komplett de Risiko do, dat ech elo mäin Typ Elektro verléieren. Mee esou hunn ech eben dann hien awer elo geklappt krut. Huet säi Strëmee komplett elo opgebraucht. An kënnen awer esou nach e weidert Pokémon vun him gesinn. Vläit kënnt en e bëssen un d'Wackelen. Ech weess net, ob säin Team just op zwee, dräi Pokémon vläit baséiert ass. Mee Grimsner, wann ech déi elo och elo scho rëm liesen, dat ass awer méi, hei presentéiert seng, presentéiert seng Shiny och hei, dat ass och net schlecht, wann d'Leit eng Kéier hier schwéier an eng Kéier zweifach Ladung feelgeschlagen huet. Da sinn ech mol gespaant am Seelenboff, wéi vill Damage e mer elo mécht. Ja, dat ass sehr aktiv, well Typ 4 ass a mir jo och Kampf sinn. An ja, elo ass eben de Problem mat engem KP kënne mer net méi vill maachen, huelen ech un. Probéieren awer mol vläit eng Attack ze maachen. Ähm, denken awer vum Gefill hier wäert hie elo kuerz Prozess mat eis hei maachen. Einfach eng Akrobatik eraknuppen, vläit kënne mer eischt do gräifen. Mee vum Gefill hier denken ech net. Er geet souguer net eng Kéier komplett sécher an geet dann äh, d'Ability hei notzen vum Typ. Weist eng Kéier seng Muckis, déi huet en definitiv an deem Match hei. Gutt presentéiert. Dat war de klenge Schwarzer an domat ass den éischte Match fir heen dann jo entscheet. Wierklech mat sengem Apply-Typ am Ufank huet e mer quasi d'Halschent vun der Ekipp wechgeholl, wou ech keng richteg Äntwert hat an jo mäin Mäin Delfin hunn ech komplett polfert. Dat war och net gutt. Kuck mol wéi mer den zweete Match eis elo kënnen uleeën. An et schockéiert mech bëssen, dat en och wierklech soss kee Match gewonn huet, ausser elo géint mech wahrscheinlech, well ech jo hei eng Art Presentateur sinn. Ähm Elo maan ech e bëssen d'Taktik bëssen aneschters. Äh, wéi hat ech et virdrun? Ech ginn am Dogapon Iwwerraschungstaktik vläit maachen. An dat nach Gengar hanne gehat. War da hätt man vläit mat Äerdbiewen a sou Attacken och nach mat Schaufel e bësse kënnen Damager maachen. Mee gëtt och géint der Schluss eekleg. Also an elo e bëssen ännert sech mol gespaant. Äh, Kucke mer op hien elo och nächste Spiller äntwert. Ob wierklech KM op Uplight Heat virugeet, well Dir mierkt dat virdru iert en ännert och seng Taktik dann. Okay, dann kucke mer wéi dat elo ausgeet hei. Ob elo och direkt erëm seng Ability auspake wëll, ob en elo esou wëllt spillen. Mä no all den Damage kucke mer wierklech mol ob mer dat iwwerhaapt iwwerliewen. Mir iwwerliewen och. Ech denke mer mol elo eng Kéier Rankenkeule maachen, de Virtrëtt kréien, hu mer vläit een Pokémon Virdeel. Dat bëssen awer nach eng Ofwiesslung hei kënnt. Also Nogapron huet awer heiansdo seng gutt Momenter. Äh, misst ech mech nach e bësse méi mat dem befaassen. Natierlech och eng Attack wéi Slam eng mol vläicht oder de Fuuss kéint auswiesselen, mee dat, Dir wësst souwisou schon am Team hunn. Et geet einfach drëms fir den Let's Play och bëssen hei ze ja, verbildlechen. Ass dat net och Typ Stahl? Huet en do net vläicht e Feeler gemaach? Ech probéieren dat elo einfach mam Riffstand an d'Box geet. Also mir hunn näischt méi ze verléieren op der éischter Partie, déi do sou schlecht gespillt hunn am Ufank. Dat mer dat hei einfach elo kënnen probéieren. Natierlech wann een elo eng besser Initiative huet. Nee huet en net. An dat do kéint vläit Gutt ausgoe fir eis. Jo, One-Hitten och en plus. Also dës Kéier kënnt een dann hei an d'Bedrouille. Kréie mer vläit och ee Punkt, wee weess. Mir schloen dat awer mol e bësse besser wéi den éischte Match. Mee mir wësse wat gläich kënnt. De Monsieur Abba-Typ huelen ech un. Katapult hat mer och virdru guer net gesinn. Bon, mee elo ass eng Situatioun, wou mer einfach kënnen hei dat do probéieren. Nei keng Rankenkeule dran ze geheien. Maan enke gudden Damage. An äh, hätten dann awer gutt guten Intro gemaach fir dat nächst Pokémon. An da ginn ech dës Kéier op meng Kaz mat effektiven Attacken. Well hie misst jo mat bis mer do net ze vill Damage man. Maache mol einfach en Nachthieb. Voilà. Bëssen iwwerrascht, datt mäin Kaz awer esou schlecht Initiative huet. Mee mir hien huet mir hien huet nach de Virdeel, hie kann nach ëmmer seng Ability benotzen, déi mir elo scho benotzt hunn. Terrakristalliséierung nennen dat jo mëttlerweil. A lo kënnt erëm de Misär hei. Ech wäert erëm méi lues sinn. Obwuel, ech sinn net lues, well et mécht net vill Damage. Elo kënnt erëm d'Apply-Typ-Taktik, ne? Jo. Dat heescht, eise Fädel ass elo fort. Ech ginn elo erëm op hien an ech maachen mäin Zweifach, ähm, eng Zweifachladung an Hoffnung, dat et duergeet. Dat Pokémon kann awer eng wierklech Angscht maachen. Also ass schon äh, ja, Apply mécht d'Hallschent vum Damage. Da bieden ech lo einfach äh, dat mer ja One-Hit de vläit am beschten. Ne? Nee, maache mer och net. Dat ass riskant. Dat war e Schoss no hannen wahrscheinlech. Kucken nach fir op Schaufler ze goen, wäert awer och net méi klappen. Domat hu mer dat och elo. Also et ass wierklech, déi Attack ass tricky. A mir hunn do wierklech Krämpes. Also dat ass einfach eng Attack, déi eis Ekipp do un d'Schweesse bréngt. Ech ginn elo op Akrobatik. Ech hat d'lescht Kéier, ah, hien huet awer elo de Virdeel. Ech weess dann och net wisou, well ech jo do konnt éischt ugräifen. Ass dat eng Ability vläit vu mengem Pokémon, well ech dann als éischten do dru war? Ech weess et net. Mä et geet awer och hei erëm net duer. Also do hu mer wierklech keng Äntwert drop gehat. Mir hunn virdru zwar eng Kéier gepackt fir fir erauszekréien, mee en hielt sech nonstop op. An e kann eis einfach domadder komplett aus dem Ganzen eraushuelen. War et de Riesenhammer? Ech si mer mol net méi sécher, wou virdrun dat geklappt huet. Ech ginn och einfach elo op déi Taktik eng Kéier an hoffen, datt mer do den Damage da kënne e bësse maachen. Vläicht nach eng weider. Dann ass esou vill Damage och erëm zréckkënnt. Dat ass, dat ass krass. Ja, mir kréien en net kleng. Ah, ech kann net 10 an 1 asetzen, stëmmt. Ah, de Mister Minecraft ass eis lescht Hoffnung dann. An ech ginn op Äerdbiewen. An den ass ëmmer nach Halschent opkomm, ja. Dat ass eng gutt Taktik, déi ass, dat ass gutt, datt mer dat eng Kéier Meetup schon elo och hunn. A mir hu keng Äntwert richteg drop. Dat ass näischt richteg. Lo kënn ech e Äerdbiewen hei richteg nach benotzen. An do kann en eng Kéier weisen, wat e kann. Mee ech mech komplett auseneen huelen. Also déi lescht Plaz geet dann u mech un dësem Turnéier héchstwahrscheinlech. Hien huet dat gutt gemeet. Ee Pokémon, wat mäi ganz Ekipp ënner der Kontroll huet, huet eng richteg Analys gemaach. Ass natierlech, d'Leit kënnen dat maachen. Kann hien och net iwwel huelen. Mee hien huet dann domadder seng éischt Victoire hei am Turnéier konnten erspillen. An gewënnt domadder 2 zu 0. Op dëser Plaz dann GG well played. An äh, jo, ech soen ech merci fir d'Nokucken an äh, nächste Match ass da géint de Lachs wahrscheinlech eng Kéier. Bis dann an ciao ciao an ech elo Albdreem vun deem Apply Team. Bis dann.